Hallo, agus fáilte go achas. Prògram san luchtchekisk, alle níthe ha gamas í dríach gona chekisk agus go deireadh do gunne sa bí ag go bhfuil an fellm te bhí na Gàidhlig. An sa program be Geirí seo, bí mise Gwen Culbertson córaigh hí Flòraidh Guidi. Si cheannard bunscoil Gàidhlig for strí a hanna Flòraidh agus an dúplaní sin táir í for chuspadan, ceannartas an Gàidhlig na misc. Mas mamachaí na Flòraidh hiad dúir a hachar muisiúcht bha mission am sgoile an sgoile bhíain agus tan an eadar-dhealaichte ha mis ménecha fascid a bhláir dú. A chin úne ata hanig sgoile an a sgoil for strí, sgoile an Gàidhlig the chéile. Sato an uair sin, schabaun an déan an dú bha sin. Cyú, ach mas tá sé sin ceart nach ísio gúin becan mit a dúin héin agus scéalach gacet héin lín chikisk. Mór an tain Gwen agus is maithe céine go mórstó go béics go móga le céir. Agus bhil go measafach an uair sin fi mira. Cyú rúcaigh thócaigh mí an na bearnastal san Ilan scianoch. Agus in go Gàidhlig a dhéanamh an artscoil for strí cha mí Gàidhlig Glasgow agus roinn mí Gàidhlig agus bearla na hen mar chéim. Har míoch 8 blin díag nar a cha mí gan Gàidhlig agus a ceatarás a mí smincha gro mí go man nervach in Ilan ácail agus a ggóil gan bhela bhór or har a duine sin heolach ac in iad céimi dhéanamh chun in níire sin. Agus in go sinna dhéanamh cha mí go croch Jordan or sin fermita déanamh chicas gus na láin a bheith sin trin mí blianna an croch Jordan. San go críochnacha an na hen bha mí smúnacha an si mí gachi gan Ilan jo fuidir mí sa bhela bhór. Ach ba inat Gàidhlig úrthóiseach an am strí agus bha opar an na hen san na darna teacher. Agus mar sin chaimí son na hóproch agus thuair mí agus san acham sa bheith chiad chlás a trí sa céhead a chaid tro álam tar bhí na Gàidhlig an na strí agus má charit róda a haní sé chicas gus na heirig bheith chiad chlás éichciise in inar níos chlás a trí sa céhead. Speisian idir bhí chéal cónag an na Gàidhlig Glasgow agus an Knoch Jordan agus mar sin chum sin na dála cóprachuch cónag scás séad go maiid colacha bhain clas úd a bheachchats nach deach a riamh a dhéanamh mar sin an na réine Gaeltach. Ach sé am go maiid aonse nach a bhain agus bhí mí rá gon dúir sin an t-uamhas taich bo gúine a bheit gopar ag réine Gaeltach ag an aim agus bhna parentin a bheit sásas a gnáich agus bhí mí trích go smúnacha nach héad a bheith misnachal an cuid glainnigh a chud go foghlam Gàidhlig nach deach a dhéanamh chud in níire sin riamh a Gaeltach agus cuideachd teacher ook mar mi hín nach roiir bhí chicask nach héad bhá lách gan ducat uiar a haich go agus gan delicat lumtíireach na bha mí híanamh smúnacha go gheanainn I dhéanamh leis a chláin a thuba bhí ciúnsachuig sa thuba bhí clúich agus dúsich mise mór an gopur cóldrú ag an aimsin. Perúsa a bheith ag táiseach an gnáach an an perstríimethe cóirí róda agus a mí cíine go mar sin an clás ag róda in inar níos ní cháil. How ceart agus mar sin wat cópracha gétar an dá scoil bhíáin agus scoil for strí a dá chlás acin an strí agus me géite go 3 clásach an acin in níos an aim sin och a chiad chlás bheit sin clás a céhar bheit clás a céhar ag an strí agus an inar níos an nu níre. Agus bheith go mainsinach och a céine mar an turas a bheit sin ag fiús an aim sin a fiochan níos a Gàidhlig go hort a machchas a scoil steig an chéir nachs. Gan Ilan dúha mí smúnacha scusin seachad tíad a heachcin an na hen cóirí lucht drama scríbit an agus sé ama. Perúsa so bhan níd háiseach a bhí go mai cuiteach go bhfuil céalichan agus cópracha étarín as na Jeffar scoiltin agus go déad as le na Jeffar buin an cuiteach. Féimi go raibh cad an icalachas na hiad láin a bheit sin. Lusach a bhí stéach ruúta cin choúd, a bhí an sása ruúta cin choúd, or as lá hain ha policían, ha cóirlim a úlam Gàidhlig acin, ha foghlam alapa acin, ha ghoireasan acin. As an láin a sin dé bhacah nuair a nach go hína sa chlás. Well, lusat Gwen na ceatarás sé urim a har bhíán gása a bhí ar an tliatha seo, or nar a rannig mí hiad lá chicas, bheith go má fólaseach nach rá mór an ghoireasan acin a thuh stórian is ghoireasan a bhí tú súlacha go bhí gan an chlás,
Och dhéanamh mí go maith lua go raibh daoine an gcuireadh is cuitrimithe an na foghlam san bí, och go háiris an na foghlam tromhaí na Gàidhlig. Agus chuir sin luach mhór ar a chóirsnach go bhfacinn, bheith sin na clachaigh parantain, bheith sin a dul amachs, bheith sin na cheannard díofarutain, bheith sin na clachaigh cuairt sa chailes, bheith sin go big dé bheith timicheal ort se sin a bheith clachaigh agus a thuh clúich, bheith sin genú an t-uamhas dhéanamh tro clúich. Tá Gàidhlig riamh a bhí bearsteach a thuh áireann is rannan is scialachcin agus chleach sin go mór as a chlas. Ba mí bhaintach forstanach a bhí cóirí t-sreath gánalach a staffan, ba clas a hin sa gaich gise agus thucí an t-uamhas taich go. Bhaid am a stúrig gana bhí gan a gafarach. Agus sin a bhís mi hína fiochan í anú le teacher an óca hí castai a bhí tors misnach gaibh gana bhí cud bach go gáir a bhí fiochan rut an úr amach. Stel am fiosnach go sin Flòraidh. Tá sin uamhsach snog. Agus na thuirste sin go é na dúine siad an garas as luachfed, as cutramach. Ha mi gemór dá leis sin. Ha fé meinar son na hulacála ha acin ach sin na dúine sé cóhéir de bhéalah na cóhair béalah a chlas a ha Jennifer an Jefford. A ha tarsten buai as móa éid na scoilean agus an cútíimsach. Ach a thufa bhí na cheannard, nó cheannard. Déine na fiarstan is cutimiche bhil lusmúniche. Bh thuh na Gàidhlig gosáiriste. A thuh skipach. A thuh skipach sé bhí géisteach rí cacha chéile agus sminnig ar a skipa hafnsa an bunscoil Gàidhlig for strí ha sin na cúineach agus a cóir ag rí chéile trích. Agus ag aimime go lásaí bheith go mai inse noch ba cynneamh acam leis na teacher in na thula lá agus ba cynneamh acam le luchga scoláirí go thula lá. Agus le fola seach go seo cutramach gaoin. Sábhis gon bhí brian de chéile fata lá. Dúireach brian go maineo ar an máiltí ha Gianna ha ríisteúil gana bhanis. Agus bheith go mai fola seach go sin na giúndran sin ag aimime go lásaí. Agus mar cheannard Wirin an féime mí rá go mí rang go bhfuil cús cafa am agus nach bí mi géisteach rí thulatinnes, bí minú an dorá an hís bí mí a rinnius merach gan na hen rut a bheith an duine sin rá go má cutramach agus bheit cafa am rut am híine tréa. Uan den hiit misteach go cunnehins bí planich an acim mar a vís groich in a dul ach go géisteach rí lúfgóprach acam bí mis minnig well het beach na seaar acib sé ar mar a nísin sin agus sé sin a nísin. Agus be mi fiachan is sin dhéanamh mar is trícha. Uan an mi cearis, mi mi ceara ha mi rá ha mi dúlíach ha mi sé sin an námas acam cóopracha leis a thulatain as a scóil. Thulatain bhí taring ar an nún ráf agus. Sinné. Well, ha mi hén bísacha bheit mi díadach fi cin gadit as a scóil agus go dead dhéhú an ethos a ha sin choúas a ha tar sin na starsaí ha fáilte bhór chríal orst aimsa bí an na scóil Gàidhlig for strí agus chol ha skipach hiú agus ha gaéireach cin cuiteach glusacha ha si bhúla a gopur fíorhhanchan in sa mar skipa agus mar sinne bhí mi go é as misnechaich an luch goprach acad a sinna tí agus an conaltrich. Well, ungin fríomhöver in na hacinn ar son an pod chrúlí seo sé mar codam leistichi professionte a bheith sain do luchtícasc san arsinneach. Dina beach gan acad san nó dina aharichian a bevóa a chunig cuhín an codam an leistichi professionte ar son luchtícas na Gàidhlig. A ceart ará se mí sminnecha lisacha professionte ag fíorthóiseach goráigh sé mar a mi rá duine brian rí chéile agus a brian ar na nearsta na hacins tí na ha-Eileanan. An nisise gotá ha sin ar a bhí uamhasach in forstanach an na sgoil na Gàidhlig. Mar a thuirt mí ag toiseach goráigh har parent an bulach cínteach ar seo dul gopracha ag amanan chum hín bulach cínteach dí cho sa bhachal sa bhí fálam trí na Gàidhlig. A bhí mi sin rá ach Lis dat ha rousach agus straight rousach ag Dr. Johnson's rousach ag Fiona O'Hanlon's déile has sas an the foghlam ha rousach agus straight rousach agus shouting choster a bhachal sa foghlam trí na Gàidhlig na buanach gan a haun de hib da chananas na buanach gan cognitochs Dúireach na buanach gan haun gan chlein san arsanach agus a sinna tar tukal géin och ag cutramach mi úneacinne mar hítsir an a bhí léadh an stúha sin hat sin úmach. Agus sé sinna ha cuasa mar stríocht. He tar sciúcht an chóm a bhí cóirí teacher an éile
agus I bhí cétar stúr hat sin amach a bhí cétar na písan líchtaras ha sin na hat sin amach níon dá chananas is ima chananas. Fimi mi ra me sé teacher Gàidhlig a hunnad. How mar how neu céim mhór a gáil or fimi mi na teacher na hacinne an sa Gàidhlig. Hat a cretsin as a rútata Gianamh. Ha uiach an am fálam ach ha sé as Gàidhlig dirif. Ha uiach an am fálam ach ha cuideachd uiacha an sa rút méarvalach sin as na Gianamh a hu fálam trví na Gàidhlig. Na teacher an acam san am her strí hit at céim a bharach fat na teacher biach gannachcha mar bhéad a röirt canan. Agus ha cuasíchan mar strích a tuairst na teacher na sin cólag hat a cétar rásacha ha sin na cétar practice as a chlas ha sin na biachcacha géir na ruúta na ha dulca má sin na cétar na dúlainn agus cólag hat duine féin fuas glíanar san na ciste na ha sin. Och ha na skillan san talent ag go luchú prochacham sa scoilach am hín agus na teacher ha mi féicne sin tros strích hat ag ire cho ard sé dtíach chom thuirtgéin a bhí smúnach gur tí chun measa sin na Gianamh sa bhí mólachach a chéile or ha fálam Gàidhlig ar a bhí chóstar a bhachal I gceann na dulítas an ham chuairstóin. Well, han je mór sin nach mi dolis. Sin dúach spotán mar se sréidir. A mi sréidir an a gaach me hí na chlas agus an a hoisiich me hí an an fém híterin. Sin únrút a ha is a bhí na haideige gása sé choútramach sa ha an reimsaich. Agus cho mór sa ha sin cúl na ha sinní Gianamh sa chlas. Ha go meas a bhí fallaf van een ruimstige, fallaf van na kormen sin na chruige guchteen, ach choch kutramach sa ha lihich ruimstige hukuhine meriger. Als je sin club Irish ik een tool vichin wel ik tasach na bliene, agus va go eentje nog idierstel een saas lei ruimstige, agus hiu go dlugeeltje sa ha na nieuw beel of klas, agus persoon, agus een chori, agus de huven en er koelshin. Nischte, van mij dol eindig gars miljoen kennerstes. Stu en kennert as jollige huv experience unje a chosku an de scoiltin wou an de scoil for strie, bunscoil for strie. Agus sé scoil bhearla sin le Gàidhlig agus son a mi cíneach tarúine ha géisteach sin na suige as a vilat sé go é scoil bearla sin a bhórchan an nachcha agus go bhfuil inat Gàidhlig ann nóí túh. Chanéal thula duine san suige sa ha acre se suige a has chosáiriste a thuh fír bhucaich una chanan agus luchgóproch a ha choscélas a ha acad. So mar sin bheith má clíntin bhuaid déine fuasclíhin Casáiriste thuh bhí tócail misneach gas na scálar in stocha an cúit canan. Nu a bheith bearla gan cótacha chahór nu a bheith an sásla scáil bearla. Cimid a dainú cínteach go rá clú a chanan, go rá Gàidhlig na cútramach éisan an féin aine an céalaigh na scálaran sin gan a chanan. sé dúchéiste sin Gwen agus heice mat diribh I Gianamh an cuitehuichen ach héit acinne I Gianamh hátáiseach a glis a chlas agus hátáiseach a glis an teacher ha thula call dollarás agus a bóla an teacher agus he chócutramach can na bhami na teacher clas go rá ráiriseach lein cho prísel sa bharúta bheit seo bhach an chananach an cúltarach céirsnach cuaiad cuasavaiad agus go bí cuasavaiad hanna corman seoach go bhí ciúsach a canan eile agus bh siad a rua sé buanach go ha seo goíb se nach sibh ha forstanach go se féin an chom a ha seo agus bheit sin na féin corman ag cruneachí an scolaí a bhí sealtain gan na clasicin fat na ruúta na bheit sin na Gianamh agus bh ráiriseach lein nus a tanil Gàidhlig ag go thula duine a sin nuligs na talanta nach in híachcin har sin dóis a bhí ar sin na seaar ach sé tíach sé ddífar chom a bheit seo. Agus bar na scolar an na lìbhrigeadh go bictí bheit a bhí giúsach agus bhráú bhil seall ba chóirgíbs bhí móchtseil as a ruúta hacibse agus na racha go nachlas suas ba chóirgunn bhí noch spéisgaid agus a bhí géisiocht. Agus ha mi sminnacha go bhfuil a Gàidhlig go cúpracha má te a stéis scoiltin má hasin a noch spéis ga chéile. Má hasin chud luach ar cóisín cuas a hasin
ach cuideachd go bhfuil sios a bhláir agus well, dí man na Gàidhlig, lis ha chéiste gáí a tócail, dí ní sin san na Gàidhlig. Ba duine seo ag go bhfuil Gàidhlig, ma ha in dic si besta a bhrí an duine. Duine sa bí hiice gan na scoil, bíine féinach bhil duine go bhfuil Gàidhlig sna míag. Si tíreach bican a bharach, duine eile aine stay, och a bhí noch go spéis gan na thula scoil fiachan í áit na Gàidhlig a chuma láir gna bhí cruisias duine sa bí nachró fáil Gàidhlig go thucail. Ha mi sun sin cho cutramach. Mi dá leat agus cuideach go bhí túcail cádaman le luch na bearla a bhí cúd seachad úne a bhí gúsaach fach go na gán nó apris na gán nó go bhfuil iad san cuideach an sás leis sin nach é ruta gine an nimel go túd a hain ach go é ún gine chánain a ha ans sa scoil. Ha mi dá leat go mór an na hen Gwen agus bechorga ra mór an gine teacher an am se fécin sin trona cuasicin chikisk nu ha sin trostríp. Ha treine teacher fálam Gàidhlig as a bhunt scoil. Och, ba uiech ach gan na huf, wat vi géisioch i mót, nu wat dochrat an na fálam bearla, va fálam Gàidhlig tíach a rin huf, agus huk sin ui sa chanan, so se vi foskeltje, luch giúnsach i filantich, Gàidhlig vo hús, Gàidhlig únsach, se vi foskeltje, sa vi brostach go hulletinje, or ha sin nulige tjían go chikas gan an ddífer tlíchen, agus ha sinnig íorn san an chanan a gúsit ard. Gudéire, agus cuideach son mar cóópracha a sadafachil cuideach sé go bhfuil sinúla fáscailte í chéile agus go bhfuil sinúla a taring ar anún ráh ha íon an apar sin a chhlach go choú ar an dú. Ha cuitarma go bhfuil sin i taring ar anún ráh. Agus nuiste a thuúh bhí nuiste is cún i chiad scoil cha a thucail son a Gàidhlig in Ireland. Cuiris a sin colach a bhí táisteach gur a chiad lá an a tucalach úd lá nach díoch ní hiú gotúd ha mi cíneach. Ach ísá be mi dúin cimar a hanig sin cubí agus cuiteach cuiris a bheith colach as na chiad lá in na seachcinan. Well, hiad lá sa scoil Gàidhlig cha dhéchan ich mi go brache a farcinne war sin go sin na táise go grútige nach úr agus go tuine a riist a cur spéis anamsa mar mi farcin mar teacher úr dúach amachchas a choiste gus an déideach mar seo dhéanamh sé óper mhór a ha seos va mi mohochal chomór sa van óper war sin ach a riist va duine va cur tóir taichrum agus chutíigh sin gomór. Ach ha mi smukkel a cutramach a bhí a ceant arás agus a bhí sminnacha mar a háisich fálam Gàidhlig. Sin na parentan a háisich fálam Gàidhlig an na lappe, siad san na chuir dóin na scoilteanárich. Agus sin for an dechan óperí dhéanamh. Parentan a géirí buin an bicad cunnecha an tálachen, agus an nuair sin na nachchéim at a géirí fálam Gàidhlig as a bhunscoil, agus stríam per strían in arnis chuúrat sin. Agus seokad céimiile, san bona parentan a hánig in dhéiritas son scoil Gàidhlig go thucail. Agus bí mi cuinecha ar sin chótrích, mar bechorgó a bhí chótaingal gan na parentan héascála choláir son an chom seo chruúchachu, gine mar hitserin agus gan na scolarin agus gan na naginelach. Agus a níos minnacha bhil ha mi clinton níos call parentan a cat san artscoiltin Gàidhlig agus gur ma h-gaibh or sin achtan clia. A táise go béic mar a apertin na scoil acinne, ní clachan béic a trích cairn mór uirican, agus béicir bhí castúgal na Gàidhlig a fás leis le duine bhí cur taichí rutan ha góprachuig agus a bhí ceantar sa na nachchéim agus sé scoiltin Gàidhlig a nachchéim. A níos nach rá ina an Gàidhlig a góprachuig wat a góprachuig uabas a chéin ma, och ha gróich in a glúsad ard agus seo mar bechorgan i bhí glúsad. Céire, stalúm sa apirsta hacah, agus nach le mór a bheit a bhela an sa scoil cuideach, hiú é as gach cearní, so bhí sríidecha sé dú cháda a sin cuideach go bhí cuinecha éidir sin. Niste bha mi do gainach, ma bha cuideagin an ceannarstas, dé bhú tú gaibh. Or mar a hacha muise go ceannartas sé goráí ceanal hén úd as an díoch agus charáíad into headship nó líthe dhéana bhíte, so ha nuing os sí seo san mólaich sin an clia ha cáracha tú gáil, sinna dhémas tú gála i cheann heil a haus a bhchail san díoch san lá hain ach déna céman in na bhla tú gaibh. A mis minach as a hiatáte sé misnach Gwen, sé bhí cruitsin gan ring de gine i líthe dhéanamh.
agus a bhí céir is dat gur son ha son a bhí na cheannard. Och an drasta ha cuasich na into headship. Och ha sinna leantain an an alapa sin leantain mar ha dúchan in eilechannah ha sinna céad son go mí cé meisteach ag cheannart an ansan aimrí teach. Channeal sin búlach ar sin stay has tí Jack go bhí na cheannart mus bí sin acad. Och Ha fheàrr nach chéil. Her fare is volin se de ginne se bí ha smunnach gur hí na cheannart. Het rein se sechat ar chuúr sa stríp, get a ha mi híine a bhí sásan. Het torskuút chom a bhí céat ar rausach agus bhí torskuút chom a bhí cópracha choirí daine eile, agus sé chiad farst gin clia meisteach go haun. Is an cé meisteach ein ha incéad sa hochgad critse sa dhíorst. Agus a hu stríp jabu siskat ju sin i dhéanamh. Agus nuair sin suing leantain orstas an tóil, nu an álahéon eile ar san cria chuchuir a sin. Ach a fin bíanana tíoch ar misneach an rás de Gwen. sin an déad féin go bh mi do le hocalir, an bh thuirstú misneach, a chan misneach gon it héin, seo féin go bh dul bhíacham sa stocha ha héin do le hocalir. An go bhfuil féimeach ar an taachbach sa misneach a sin a lora gon it héin, gon téteancha ar sin i dhéananig. No, maar sé daarú te hain sin in het heen nach kuideach féimiú sin een misneach an an dúine, ma hou as ciún skippe chodicéin gaan. Ciú, lik mi lacht a mi dulich, lemas de. Well, ha seir vi kutter agar an a hósich mi die tjekas gianne. Maar hust mi rukig sokig mi an de bjarnestels, va galig ag mahars na raher, se galig a was sin klachig an brein hehe. Och ik naim sin charotjelich in an bjarnestel a klachig galig link hutchwannig. Úners cin deach a chlán na scoil sa dúsich at beorla sé beorla can an dachi. So sé aim go mai intinach an na bearnastal ag an aim chaimi se hocal an na hen or va sinna clach go galig och na hi ag déile steig an hai mar is trícha bat a brian beorla rum or sé sinna nasan a bhí brian beorla is a chlán is a chléin. Agus va mi riamh farci nach rogalig ac am choláir sa bha nar chabí an áhai. So mi choirí all a staffen as na herrig sa uist a cha an hokal an céirsnachen for a an balle fat a bri an galig. Agus ha mis fercin a vis vi kuach a géisteach rums be ra ha merachgicht an shit sa merachgicht sos. Ha se cearst ha mis a vi strí fat na bit ma vehe. Ditto. Ha mi go per fat na cheat rin mi hin an kurs a strí mar alle noch agus va gile bríse. Al ha Glasgow ik ga me chearstach be choch, be ga me chearstach ag na tutorial se de neiges va mi stríri jifer rut an jifer fuing an grammar agus ha mi haast goprige gore. En ha goed de rif naar nach ferkin van de skillen nach het ek niede behoor hebben wie. Agus ha mi sminnigig maar hitcher en galig ge wil een jikkelschen torakin. Ha ra o hanjele galig ak maar behoor wie och. Gaan ha galig me farentens en ginjalach sin schiefse ga er tokalas na hilanen far a veel haast galig as a vale. Ha schiefse er boekig se galig ha Jacob ka in fémission opereer. Het jacket er sin gene hat dunje teichel me juiste kutje hat dunje se skolatum se heb ik an charna mis kutje fuing in mar sin. Be mit dochkes me mir an keetje er sin je a viachke sin. Ha macht me fier hechen oach ma her freedom grammar mar sin be mi kurchéchte neer. So hat dunjaun a ver teichgut agus sé vi kritchen gevilu makelior gevillig galig ak makelior agus Mauer son te se janef het aket janef. So sé misnach hef kan an Gwen va mi machir och sin kechte ha kudraged mór an hitcheren. Ha mi do lacht sé kars noch beke ha kin je hu fulen te wie in de galig really san arsenjoch sé kars noch go ma beke haun agus ha cuiú net a bh mi deannah ópar san lasach a sélas fe sin je brúni teacherin agus a líomhre ich buún opproch a séla a hís marí agus fe sin je féinnachtí bheit dhí agus gléithí sé sin na féing sé goráid cinenne bhisnecha leis sin cút grammar gosáiriste agus úan in an lístracha gach go cuideach agus ha mi géisteach riúte is de galig chu grín sa gas gus san er hallah a Flòraidh gus réineach le gide a ha sem héden gohaiste a vi skrive nimi double check triple check agus no ku mi gasisiúna bhoch gus an offer sé. So bh puingens te bí sáiriste ile a hair héar son a hocaléad an draste mi join kennerstes no film te wie in de galig san arsenjoch mus took sin seo go kriech.
Ha mi tíchar san ra go bhfuil fálam trohí na Gàidhlig a goprachu ha mi sminnacha go bhfuil sin a bhí uamhas a chin sirabhachal ans na scoiltin. Ha sin cumar a Gàidhlig chopios sa ringin hen storas ar in cliche ha mi gatrich sin och hef na ha na teacherins loch goprochs winter de scoláirich ar a dhéanamh haris na blianachin ha mi sun go hulidinacin bhí ar mála ach sé níos na ringéing hána an aine ascan na cháirsnach ceannard a h-Eileanan ar sin a dhéanamh. Agus ha mi sminnacha nar a ní sin nar a h-Eileanan ar sin a dhéanamh go mianna sasagéineas na scoiltin or bhí barach Gàidhlig Michael Lorne agus bhí na sasagéin bócah cheast a hort gan chléin or bíad nas eolaiche ar fuaim na Gàidhlig ar gnas an caint tíach beastas canan bhí sin achcha het deirib gine sin ein ag jiad a clas a seach far nach heile chlán ach a cléint an Gàidhlig fat lá agus ha teacher an rí mólag hanne mi cruisiir duine sa bí an hen och son a nachchéim sé chéimar a suring ga duine taich chearst a chuúd gan na scoiltin Gàidhlig agus gan na clasich an Gàidhlig a húb a bhí go mi chlán na cléint an barach Gàidhlig an an ddífar thuíchéan. Thuair sin na cor mé lí Caldarí sport Gàidhlig a chian seachcin agus féimi miracle sin tíach míorvalach a clach Gàidhlig an na séchig spórsalt a bh mína scoile Caldarí trúd a bheit hóláir a thubh hánan a brosnacha beastas canan ach tífar de dúil chaint agus chuair na scoile nacinne Jo úsacha ach dú spórs agus de sin haí barach é sin Gwen. Cimid is in gine na chodaman sin an cáirsnach sin a hócail. Listakid, or haid sem hén fiús a bhí géisioach lín trúd acamsas na carit nachgus chanéach Gàidhlig a hachgus stay go é bearlach a chlachgus at fiús a seo. Tí cimid is in gine ahadacha sin a dhéanamh fylus minicha. And je ruta gine hí díra fó clásiche nó je cóopracha na smána sin. Ha mi swinnacha go cóopracha na smána sin. Gása chaninsa go chorginn barach taiche bhí gachur léit spórs Gàidhlig. Is dat buin ha goprachu ruta noch ha séfach ruta gin buringin ceatris na blianachin ha roin dé éile buring de buin mar sin a dhéanamh mar sin dulachur taichrí immertin mar sin bechóir ga bhí leantanach agus ha mi sminnacha haris na blianachin ha mi cusrut an eichcin ha tíach grisacin rogarid rut an bica garid ha mi son rutikin ha leantanach a chur is taichris na hasna dhéanamh och ha mi dul latan na hin Gwen na huf canan han rúr amser a gáil tra am trí na Gàidhlig agus na hat a brion rum sa sé Gàidhlig at a clachcu ach na hat a brion i chéile aban an sé bearla ham Cursan ha léor Gàidhlig acah och het deir chan Gàidhlig an dainecham agus mar sin na ra sin uleáil ag sé bearla can an dachi och na an hín cáilte chléin sé Gàidhlig na clachcu so há sin be an na sugel fidbal imachchan an sin na staáin. Jo héist Gwen chan fúscla gacha mé a hón. Ha je listen fúscla ag duine. Sinna chéiste san na naginine lech chanin. Agus ha gomaint nach agus a díiste caiidir difer pí an rein sa chétíineach mi dúin. Ihéit cuiteach Gàidhlig an cáirsnach gan agus go bhfuil fim barach na ddíach foghlam ar son chanan na cumul beo. Ach ha mis misnachal a hub na ha fála a dhéanamh ha sin inné an thuamhas dhéanamh sa ce arátich plan na fichiid. Bhí mi sminnacha diarmach gáil nach marin leis na híir Gàidhlig ag art scoil for strís a cin bí áí seach diarlas a an Gàidhlig go chu más ha Gàidhlig ag na cían acad sa sins ba diar a rum ó láirí mes de háisich ninnet Gàidhlig an for strí har Gàidhlig itir a sin cunne bo scolar an for strí agus an neise ha scolar in na sin cunne thula blian a cumas chu Gàidhlig a hiic sin agus sé dúchaí me ha sin. Be mi tríchas munnach ar na fachlanike les agreith nach le cho ceart sa bhí de géirí sé céim mhór a ham seach ruta chairáide. Ha mis mé gan é puing anapruch in cuteach a ha sin ha na headlines na tíchtelen as na paper in neach as na mian socialta no Twitter ma héidir fasgéid. Han je let jeffinjoch gléich. Las ik het had a cút sias er ruta nachile tachirst. Agus begorgun je vi mogel eet na gai dhéanamh gema agus na sadabachel agus hí sin
ha fillint bhí na Gàidhlig iad a bhí anaprachín sarabhachil ha ginialach gnawn a chlachgus Gàidhlig nach begawn mud a bé son fillint bhí na Gàidhlig. So begorgun a bhí could miele neach go a system as a bhil sin agus a bhí bhil sin ruta gin cuteach a dhéanamh a mis muoine agus gon cúm sin jarn leis sin cuteach. Kun sékeh bi mi tríchas minnig gur sin vi diar kuach ra met a béfallm tra vi na Gàidhlig chaéis sin cíach dícho fianta sa vi go chlánike leis na sscoil Gàidhlig bat a clach Gàidhlig go hula lá agus ver awal cuicha is me gúte nach bí Gàidhlig achcha met a bé grot get a bheis an dachi rá a cab mar a chail in ginialach acamsa. sin go einsinach agus a mis swinnig mar dúgáid a bhí cáthrachaigh fillint bhí na Gàidhlig cuteach go bhí smúinnig géad chomór an Jeffer a daine. Ba thucu gnas an caint uiricin thucu imar a géad atá sin iad a bhí brín agus haisam ha mi hí agus a héine a bhí an sása Jeffer immerstan agus Jeffer ruútan haar na blianachin ach an is scríbhih go sáiriste ha mar se smúinnig ha sin goharis ceann thuas na bunscoile sin fad a bhfuil le uas a chin dadamh a bhí féin bearstas canan a bhí féin gnas an caint a ha nátarach isteachas an úparachge a bhí Jenny cíneach go a Gàidhlig farsing a haachge mar go beh chané mar canan cuing bhó díirech leabhraichean. A bhfuil immerstan sáiriste nó dáin óprach nó dáin tchécha sáiriste acurse as a scoil a raon Jeffer bhil si smúinnig gan na lihéid. Gwen gite sin a bhí dar i híte córa ar a seálas ha uí bhór an hí a chuspur a ha seo agus betalm táiseach go léra mar a thuirt mí háisiich mis sem mesrá goras an cearstán agus leoricinn sa bhíthe bheit sinna Jenny a mi hís me bháthair nar suúig ag a bhórt ag a kitchens bheit sin na chur tipics ar leoricinn eòlas bheit sin na cearag amach pí an bit a paper sa stickigéir a Gàidhlig ar san go bhí leoricinn acinn. Sin achta dúta bheit sin na Jenny a naiche na spíga lísa ná ar scas na chróna goras an ná. Agus dí lín sin ha mi cho taingal go bhfuil líhid stórlan acinn agus Corlan i leoricinn sa thula duine gan buinean ha sin ha chud amach leoricinn Gàidhlig. Hanne se ha rún farsin an. Ach bi mi gematrichgus muinach a bhfuil an naimán tíach stát agus ráusach a dhéanamh ar na garasan a hacinn agus brian ris na scolarin. An dik ik daine staibh brian ris na scolarin a gainach gaibh mian na leoricinn hat a líbig. Ha sin a fécinn go bhil na scolarin a cinn a líbig an t-uamhas leoricinn sa bhéarla go mheorstanach. Agus an ceachcinn sa chaidtíad ach gaiinnig mit a chuidigin ar clas seach. Gur sonnach ra líbig as a Gàidhlig svaira. Nar a ha líbig as a Gàidhlig bhfuil tógan a fachlan ar na chuile eolach agus go fémi smúnachig mi dhéin. Och ma ha líbig as a bhéarla go bhfuil i fécinn jolanan na ceann. Och chutí nach sin na tachart as a Gàidhlig or go fémi hí smúnachig mion dé ha gach fachgal a céalacha. Agus sin achad leanana bheit go má cumasach. So be mi smúnachig a sin nílas at jolanan na ceann. Hanil sin a búlach cearst ar na scolarin agus chanin na miag at a líbig barach sa Gàidhlig. Doch can dícha canan ar rst. Och so ha ráusach go dhéanana hen agus chudinn fáilte bóda a sin. Och cuiteach mar a thuirtu gnas an caint. Ha sin na fiachan dí gach seachcin ha sin na fiachan dí puin grammar na seachcin a dhéanamh fer a bhil sin magúte cur cúte merútig an mar ar mo chúis na sacad. Cas mó chas ar mo chúis, ha mi ar mo chúis sin is. Agus go sin na fiachan is a napert sin na chlach go tro na scóil. Táisiich sin gléomhaigh táiseach gach bliana ach féimi mé ra seachgan a stré seachgan he coltach go chaile hatíochna go dhéanamh. Sin an námas a bhí chula duine cin bhí cúpa cóla ar príomh haracid sin canin agus nar a bhís mí dulteachgan na clasichan na teacherin ha aperstanach gyda a bheallas beat ar arú a bhfuil seochad apert na seachcin a sin dulíochan na seochlach agus a scríbh gacha. An i mé ra bhfuil tachart a thuile seachcin ach sin an námas. Stalún sa sin go mór thuh an scolar fad agus a bhí a gamas trí ún apers na ún fuing chanan sáiriste. Agus ha ruúted be a ddíireach mar sin ar mo chos lisacha a héitid chaúil agus cluine tú ruúta gin bunas ciún nó nach le iad mar beáir. A cha mí smíineach mar a déanamh puingas
agus sé cunnehalach bheith gra is ha ri dal bhí cumorí leabhraichean go cunnehalach an tro ún term chan je bhain bliana ach ha dénne Jefffer vorchaning gan chana nach go déad han na scoilin idir de hachar me se bheit anapprachín fiúlante na de bhaimisteach choir a fichin gerit. Cho eintach breinúcht agus mar a thuiste héna mis mí go sin seo bhí seo bhd uan móra ile ach cumimi mí na pingin an dáfaí mí ag hacham. Ys an críocha chur seo Prògram a chuig sé dé ún bhí na hacket son film bhí na Gàidhlig san áí teach agus cuideachd dé ún fís cháirle de luch próbhí nó t-seachdain ha úr san dríoch so fa mí acate dé na dáfaing sin na hacket. Well, a hef mian bí ha mi Clinton Ewan Stewart a granny na Gàidhlig room is ruthing in yours. Se sin a hanman is se or ha clown ha mi a vi checkers a couldn't kuch glannig a rash go foghlam tra vi na Gàidhlig sa sin a tos tukal vor gose vi feikin na scholar in sinsne a clownach ge heen sin ste an na scolari ach chortige rumse nam janne kuchiken raunsache curson na scoileann ha sin ha fiscal níltin in isise sin tro elam tra vi na Gàidhlig an an nalappe agus roich ha mi clintin torach gera och chan Gàidhlig ac yn magleoren jo hin Amerika jo Queen ac yn Gàidhlig ac yn se je bringinne i dhéanamh jo Jane haich go vi gihir na scoileann ha sin a chai tro elam tra vi na Gàidhlig son an cuid Gàidhlig a chlachge choirí a chlánachge mes cuideachd dat gan scoil. Gam misnach lisad son bican canan i dhéanamh choirí a chloin sin hat og stóí an Gàidhlig ran an Gàidhlig I gannig sin féim mhór na miag na scoileann na chai tro elam tra vi na Gàidhlig misnach al go leor an hána na hort gan na ginnealach. Ha cuiteach go ha dhéanamh is stéis an hai. Ha cuiteach a dhéanamh ha luchún sa chi cuiteach go uabasach mahar I dhéanamh seo ha mi faracin lisad health visitors je bringin I dhéanamh son na duine seo a bhrosnacha gus Gàidhlig a chlach go choirí a chléin ar a hat óg. Ha chula duineachcha a cretsin an na foghlam tra vi na Gàidhlig. Ha a curin cuit glonnig an na scolari. Och je vir a gore bican a bharach Gàidhlig a chlach go choirí na chlánach go hén ag an hai. Sin mian gos Gwen agus ha mi sminach go rausach go dhéanamh hen se brian ruúa je bringin I dhéanamh. Han éitir cruisias árach dirach Jane haich go bheith sin géh. Je vih fémal géh se. A Gàidhlig ac a hort gan na ginnealach. Nu a ha páis jacket ún no ja. Dé dhéanach an Jeffer ríise is dé Gàidhlig a chlach go choirú. Agus go déad ha sinna tucair na pingin a bhaicin na bataille thuh coirsnach agus Gàidhlig is dé agus go dhéanamh mar canan lán bheitthe chanéadíach canan scoile. Right, bí mar se saach is a mí niste do chiideach an pís choirle acat son luch próbhí nó t-seachdain úra. A ha mi sminige do luch próvís de hitcher an ure chan le ddífergin curriculum ha sas gan naim jo J scola sa vilu se vi cuineige gere déine is kutrimicha agus get gur disse en gurris is luachfer as a glas. Les dat ver duine le teichgut vir at studia du as an tlia jaarst och guchtse het nure rucht heen classroom is stiechig fer wel a chlawne ferkin saveltje fer wel kur luachore fer bhfuil chur luachar a chanan, channeile go dtí fer bhfuil teanna seo an na scoil Gàidhlig, ní bhfuil go dhéanamh an bhrein an na miain balla, tíreach a bhí chur luachar stéin agus a bhí chur luachar na scoileann agus a bhí cínecha go raibh látóisecha nach chuú críochar a thulaáil fat na títe, thar spéis go téin tar spéis gan chléin agus bílách rutain. Oh, well, bhausa go má lách choirúmsa an lábha sin an na t-uamhas ha dúchuinem agus a ha mé chlótain go Chuir Flòraidh bhí choirúm dú son becanúne chás go brínear na cuspadan seo a ha cho iontinach agus stocha chile miúcha a díist mi dú an gnásan cainte sa lithead cuic a fís. Mór an taing a láirí. Sinú hén Gwen be má bríon ruút mar a sábhaist, táflaad. Inach at Prògram a chuig. Prògram a dheirich in a chiad stréisio de gajas. Ma haing de láirí a bhí cáidir in dú
Apar diogáid críoch a chud ar gnáichin. Ma hain cuideachd de chúl mórastig agus cardin na géaltach san an pod chrúla go bhúnichaig. Chúla sibh ceol bh skippe B.A. Gaelic agus ceolta disinta ag sulmód, tain gúise. Agus go deireadh tain mhór de dhiaint mac dinamit ag teilt media a had an Prògram agus a sreath seo a chuide chéile agus a Ghàidhlig le snas agus go deireadh aparús a hafúte nach lum cuideach. Apar stúrach sáirich de huirmi. Jane cínteach go lein sibh sin go bacáte bh sibh géisiocht ar pod chrúlaí. Ísrin, Dír beachgan, cóhaisir san clúinting a bheisiú géirí sré ag a, cóbacháir a bhíad. Liceich gin gyn as na mian an socialte ag h-ochdadan pod, a bheith uamhas a chéim má clúinting bhuaibh. Tapal a bhíist ar san éisteach di h-ochdadan.